An raibh is agat. Níl fáil ag 230 milliún cailín ar a dachas. Tá cailín a bháin as gach trúr sna tíortha atá a méal forbartha post de roimh a hochtú breithlá déag. Tá 1.1 billiún cailín ar domhan faoi láthair a bheith an saol a athrú dá mbeadh riachtanach acu ar a dachas dara le bhéal, cothú ceart agus tearmann sábháilte. Lauer mé le Feargha ní Bhroin ó Chomhairle Náisiúnta na mBan faoi thábhacht an lae. Is lá speisialta é lá Idirnáisiúnta cailín mar is féidir le linn cuine nach mbíonn ar cailíní ó go fanacht go dtí go mbíonn siad fásta chun rudaí iontrithe dhéanamh is féidir le rudaí iontrithe dhéanamh anois. Féach ar Malala Yousafzai, Vanessa Nakate agus Greta Thunberg. Thosaigh siad san gluaiseachtaí domhanda nuair a bhí siad fós mar cailíní scoile. Tá sé de rúgas orainn in áirithe a chuid oibre a cheiliúra agus a leanúint a rá ag spreagadh cailíní óga. Go háirithe le san ceisne an chomhthiaill. Tás againg deireann an taighde go léir ling go bhfuil an tionchar is mó ar cailíní ó díoríseú agus áthrua ar ráide agus mar de bhór é sin ba chóir dúin go léir bheith ag féchaint ar cailíní óga mar lucht áirithe. Bígí ag tuairt lán tacaíocht a chéile, bígí mar cuair de mál lena chéile, bígí ag olabhú chun bheith inmhair gceannairí agus ní raibh a riamh taoiseach buinean againn sa tír seo. Béidir go mbeidh cean d'íose mar taoiseach agus is féidir libh go léir rudaí iontrithe dhéanamh, bígí ag olabhú chun rud iontrithe dhéanamh. Ach cad a cheapann cailíní na hÉireann faoin lá? An bhfuil saol maith ag cailíní? Cad a dhéanamh d'íos dá méadaíos ag gceannas ar an tír? Seo tuairimí cailíní rang a sé ó Ghaelscoil Donncha Rua i gCúnda an Chláir. Tá sé thábhacht mar níl cócáirte ag gach cailín ar an domhan. Tá saol maith ag na cailíní mar tá na cailíní a bhfuil tá dul ar scoil agus tá siad in ann aon post atá siad ag éirí. Ná bheidh mé bhfuil cuireann an cáin simas le ag daoine atá ag gáil níos mó airgead mar an méid is mó bhfuil an bíon na bhfuil cailí ag gáil níos mó airgead sa fust. Se mar tá níos mó deisina ag na cailíní sa lá tá nua ann ná raibh na cailíní sa fadó fadó.